Da ni'n mynd i ddweud stori Beibl wrth y plant wan. Agor y llyfr yn gynllun syml iawn. A da ni'n dilyn fel canllawia sydd wedi cael ei osod allan i ni yn glir. Mae yna gyflwyniad gyntaf, un o'r tîm yn rhoi y cyflwyniad. Wedyn, da ni'n deud y stori a chynnwys y plant i gyflwyno'r stori. Maen nhw'n cael gwisgo fyny, maen nhw'n wrthi bod efo hynny. Wedyn, mae yna weddi fach fer sydd wedi gosod allan a cymwysiad byr ar y diwedd. Mae'r cyfan wedi osod allan yn drefnus ac yn derbyniol iawn. Cynllun gyda Cymdeithas y Beibl yw Agor y Llyfr, a mae fe wedi bod mewn bodolaeth ers dros 10 mlynedd. Mae'r adnoddau erbyn hyn i gyd wedi i gyfieithu i'r iaith Cymraeg, felly mae fe yn rhywbeth gall unrhyw gapel i fod yn rhan ohono, achos mae'r adnoddau i gyd nawr wedi paratoi yn barod, felly sy'n rhaid i chi fynd ati gynllunio gweithgareddau yn y gwbl, jyst dilyn y cyfarwyddiadau. Felly mae fe mewn cyrraedd pobl o bob oedran, o rai ifanca i rai hena. Dwi'n meddwl bod Agor y Llyfr yn ofnadwy o dda i actio i blant bach sydd ddim yn dallt y stori o Beibl yn iawn, ac bod mae'n ofnadwy o hwyl a dwi'n dysgu ganddo fo. Fi'n disgwyl ymlaen i agor y llyfr bob wythnos achos fi'n hoffi'r stori. Rydw i'n cyffrous am bob dydd llun oherwydd bod Agor y Llyfr. O'n i'n acto fe mas heddi a o'n i'n hoffi gwisgo lan ac dweud llinell. Dwi'n hoffi Agor y Llyfr oherwydd maen nhw'n acto fe mas a maen nhw'n neud e mor gyffrous, a hefyd maen nhw'n neud i'r plant bach, plant mawr, i cael tro i acto fe mas gyda nhw. Dwi'n meddwl bod y cynllun Agor y Llyfr yn ofnadwy o dda. Dwi'n meddwl bod un pwynt amdano fo ydi bod o'n codi o'r eglwys leol. Pobl leol sy'n dod yma, pobl sy'n dod i'r eglwys, a dwi'n meddwl bod hynny, mae'r plant yn gallu neithu efo nhw oherwydd bod nhw'n gweld nhw bob dydd beth bynnag. Pan nath cais i gynnal gwasanaeth Agor y Llyfr nôl yn haf diwetha, doedd dim dwywaith i fi bod yn mynd i fod yn rhywbeth fydd yn fuddiol i'r ysgol. Achos y nod yw dod â'r gymuned i'r ysgol a chynnal gwasanaeth byw i'r plant. O ran y plant, dwi'n meddwl mae o jyst yn codi ymwybyddiaeth y plant o straeon o'r Beibl mewn ffordd ofnadwy o ddifyr, ac mae o'n cynnwys y plant a maen nhw'n edrych ymlaen bob dydd Llun i'r criw gyrraedd. Mae'r plant yn edrych mlaen yn fawr i wasanaethau bore dydd Gwener. Maen nhw'n gweld stori yn dod yn fyw o'r Beibl. Maen nhw'n gweld nifer o wynebau cyfarwydd yn cymryd rhan a rhai disgyblion hefyd sy'n beth pwysig iawn. Dod rhywun, right, a wedyn bydd y dyn dod nôl mewn. All right? Dy gyd wyt ti'n gorfod dweud? Ie. Achos mae Iesu, mae eisiau 4 yn fan hyn, does? Lle di'n eistedd yn y cwch? A fan'na. Wel, mae'n rhoi pleser o'r mwyaf i fi i ddod i'r ysgol fan hyn yn wythnosol a cwrdd â'r plant a gweld y boddhad maen nhw'n cael mas o'r perfformiad. Storiau gwych o'r Beibl, dyn nhw'n gael, achos dyn nhw'n dod i'r ysgol Sul mwyach. Felly mae'n gyfle i ni i fynd ato nhw ac i rhoi'r storiau yna iddyn nhw. Mae'n amlwg bod y plant yn mwynhau bore dydd Llun oherwydd mae Agor y Llyfr yma. Ond un dydd Llun yn anffodus oedd y criw yn sâl fanwyd. A mi ddoth y ferch adra ysgol a dweud bod ti teimlo reit gyted. Mae'n gofyn pam be oedd lle. Mae'n dweud bod y criw yn sâl y fanwyd. Dyn nhw'n gobeithio wir bod nhw'n dod nôl os oes esa. Ond mae'n braf, maen nhw'n wir mwynhau cael gwrando ar y Beibl a falle. Wel, fi'n gwybod mor awyddus mae dosbarth 3 ar ysgol gyfan i ddod mewn i'r neuadd y fore dydd Gwener. Maen nhw'n aros, maen nhw'n eiddgar yn gweld stori newydd o'r hen testament a'r testament newydd, a mae'n dod yn fyw i'r plant, a mae hwnna mor bwysig. Maen nhw'n cofio, dwi'n gyfrifol yr ymgom yn yr ysgol, a dwi'n gwybod fel mae plant yn dysgu llawer mwy wrth actio pethau allan a gwneud yn hytrach na dim ond darllen, lle mae hwnna'n elfen bwysig iawn. Nid bwriad Agor y Llyfr yw pregethu blant, ond cyfleu straeon sydd yn rhan o'n traddodiad ni, sydd yn rhan o'n hetifeddiaeth ni, a mae'n bwysig yn bod ni'n gwneud hynny. Mae'r tîm yn dod o wahanol capeli y gymuned leol. Oedd yna llawer iawn ohono ni yn bresennol bore yma, oedd tua 7 neu 8 ohono ni,
ond dyn ni ddim yn gallu bod yma bob wythnos wrth gwrs. Dyw'r ymrwymiad ddim yn gorfod bod yn wythnosol. Ac mae'r straeon hefyd yn golygu bod yna llai o actorion ar gyfer un wythnos, a mwy ar gyfer wythnosau eraill. Felly mae ei fyny i'r gwirfoddolwyr fel maen nhw'n gallu a fel mae'n gyfleus iddyn nhw. A beth i ni'n gweld yw gyda'r ysgolion sydd nawr yn ymrwymo i'r cynllun, mae nhw eu hunain yn cael bydd allan ohono fe, a mae'r disgyblion yn mwynhau y mas draw. Maen nhw'n cael gweld y stori'n dod yn fyw, a maen nhw'n cofio'r storïau yma'n well wrth weld a fod yn rhan o'r stori hunain hefyd. A mae o'n wych, mae'n syml, mae'n effeithiol, a mae'n gofiadwy. Mae plant wrth i bodda, a da ni'n cael hwyl fawr wrth i wneud o fyd. A dwi'n gallu argymell o yn gry iawn i rywun wneud o.